Республикӑра паянхи кун тӗлне хӑйсен ирӗкӗпе вут-кӑвара хирӗҫ кӗрешекенсен 61 ушкӑнӗ йӗркеленнӗ. Хӗрлӗ автан алхасма пуҫласан вӗсем тӳрех вырӑна ҫитеҫҫӗ. Хастарсене ҫакна валли 65 машина уйӑрса панӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре 1300 ытла ҫынран тӑракан 127 дружина пур. Ҫулсеренех республикӑра, регионсем хушшинче, ҫӗршыв шайӗнче хӑйсен ирӗкӗпе пушара хирӗҫ кӗрешекенсен ӑмӑртӑвне ирттереҫҫӗ. Кӑҫал Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Хутарти ушкӑн диспетчерӗ Татьяна Шлифанова палӑрнӑ. Татьяна Шлифанова Хутарти тухтӑр амбулаторийӗнче тӑрӑшать. Сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ тӗп ӗҫӗсӗр пуҫне ытти тивӗҫӗ те чылай. Мӑшӑрӗпе икӗ хӗр ӳстереҫҫӗ вӗсем. Обществӑлла ӗҫре те хастар. 2013 ҫулта ялти чиркӳ настоятелӗ Алексей Чумерин пушара хирӗҫ хӑйсен ирӗкӗпе кӗрешекенсен ушкӑнне пуҫарса ярсан унта чи малтан кӗнӗ. Кунсерен Татьяна тӗп ӗҫрен пушаннӑ-пушанман диспетчер пӳлӗмне васкать. Добровольно пожарная команда села Хадары. Пушара хирӗҫ кӗрешекенсен ушкӑнӗнче паян 16 ҫын. Вӗсен хӳттинче Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи 25 ял. Талӑкӗпех канӑҫ курмасӑр сыхӑ тӑракансем тепӗр чухне Ҫӗмӗрлерен пулӑшу киличченех вут-ҫулӑма тӗп тӑваҫҫӗ. Ҫак вунӑ ҫул хушӑра эпир ҫӗр вызова тухса ҫулталӑкра пулать 10-15 вызов. Ҫак тапхӑрта 30% пушара эпир хамӑр вӑйсампа сӳнтернӗ, МЧС-ам ҫитиччен. Ҫак командӑна йӗркеленӗренпе эпир ял халӑхӗ хамӑра шанчӑклӑ туятпӑр. Пулӑшу кирлӗ вӑхӑтра вӗсем яланах хатӗр, пушар хуралҫисем. Кирек хӑш вӑхӑтра та, ҫӗрле-и, кӑнтӑрла-и, вӗсем кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр яланах. Ҫакӑншӑн эпир вӗсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Пушарӗсем сахалтарах пулччӑр, ӗҫӗсем ӑнса пыччӑр пушар хуралҫисен. Хутарти ушкӑна ертсе пыракан Алексей атте Пукрав Турӑ амӑшӗн чиркӗвӗн настоятелӗ. Ырӑ чунлӑ, инкекре пулӑшма хатӗр ҫынсене пӗрле пуҫтарас ӗмӗчӗ вунӑ ҫул каялла пурнӑҫланнӑ ун. Ҫак утӑма тума чиркӗве ҫӳрекен пӗр хӗрарӑм ҫурчӗ тӗпӗ-йӗрӗпе ҫунса кайни те хистенӗ. Пысӑк ӗҫ тӑвас шухӑшпа Ҫӗмӗрлене те, Шупашкара та ҫӳренӗ вӑл. Ушкӑна малтанах кивӗ машин панӑ, ӑна ҫӗнетсе хута янӑ. Каярах гаража тепӗр пушар хуралҫи килсе ларнӑ. Ҫӗмӗрле хулинчен кунта Хутар ялне ҫити пирӗн пушар чаҫӗнчен 22 ҫухрӑм пулать. 22 ҫухрӑма вӗсем, ну, примерно ҫур сехет килсе. А эпир Хутар ялӗ пирӗн ҫак поселени, пилӗк поселени обслуживать тӑватпӑр. Пилӗк поселени хушшинче пирӗн самый варринче ларакан яр. Ну и пирӗн любой точкӑна примерно пӗр вӑхӑтра ҫитме пултаратпӑр. Любой поселенине пӗр вӑхӑтра ҫитме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн пулӑшу ҫителӗк, мӗнле каламалла, часрах ҫитме пултарнипе ҫынсен пурнӑҫӗ те, ҫынсен пурлӑхӗ те упранса юлать тесе шутлатпӑр. Пушар тухнӑ вырӑна вӑхӑтра ҫитсе инкеке сирсе янипе кӑна мар, вут-ҫулӑмран сыхланасси пирки халӑхпа, шкул ачисемпе час-часах курса калаҫаҫҫӗ хастарсем. Хутарти ушкӑн Чӑваш Енре те, Раҫҫейре те паллӑ. 2021 ҫулта Александр Шлифанов Атӑл тӑрӑхӗнчи пушарнӑйсем хушшинче мала тухнӑ. Унтан ҫӗршыври ӑмӑртуран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Кӑҫал вара мӑшӑрӗ ӑсталӑхӗпе палӑрнӑ. Атӑл тӑрӑхӗнче иртнӗ хӑй ирӗкӗпе вут-кӑвара хирӗҫ кӗрешекен чи лайӑх пушарнӑй 2023 конкурсра Татьяна Шлифановӑна ҫитекенни пулман. Раҫҫей шайӗнче ун пултарулӑхне виҫҫӗмӗш вырӑн парса хакланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.